Gall dysgwyr unigol ddefnyddio'r asesiadau ymgyfarwyddo unrhyw bryd, neu gall athro ei defnyddio o flaen y dosbarth cyfan mwyn dangos y gwahanol fathau o gwestiynau yn yr asesiadau personol. Mae'r asesiadau ar gael mewn lliwiau a chyferbynyddau gwahanol. Yn ystod yr asesiad ymgyfarwyddo, gall athrawon a dysgwyr dewis y lliw a'r cyferbynydd mwyaf addas. O ran yr asesiadau eu hunain, bydd yr aelod staff yn dewis dethol hoff liw a chyferbynydd y dysgwyr wrth trefnu'r asesiadau. Yn ystod yr asesiad ymgyfarwyddo, gall dysgwyr roi cynnig ar lliwiau a chyferbynyddau gwahanol trwy dewis eicon cog ar ochr chwith isa'r sgrin. Gallwch ddadwneud unrhyw ddewisiadau trwy ddewis cynllun lliw rhag ososiedig. Yr aelod staff fydd penderfynu ar iaith yr asesiad, Cymraeg neu Saesneg wrth drefnu. Er hynny, mae croeso i'r dysgwyr weld y cwestiwn mewn iaith arall unrhyw bryd yn ystod yr asesiad trwy clicio eicon y byd ar ochr chwith isa'r sgrin. Er bod modd gweld y cwestiynau mewn iaith arall ar unrhyw bryd, cofiwch fod angen cau'r naidlen iaith cyn gallu ateb. I symud i'r cwestiwn nesaf, mae angen i dysgwyr ddewis y botwm nesaf. Os bydd dysgwyr yn gwneud hyn cyn rhoi ateb, bydd y neges ganlynol yn ymddangos. Trwy ddewis nac ydw, bydd y dysgwyr yn ddychwelyd i'r cwestiwn cyffredol, fel y gall rhoi ateb. Trwy ddewis ydw, bydd y dysgwyr yn mynd mlaen i'r cwestiwn nesaf. Ar gyfer rai mathau o gwestiynau, bydd angen dewis y blwch ateb a theipio'r ateb ynddo. Yn ystod yr asesiad, mae'r cwestiynau cael ei dewis ar sail ymateb y dysgwyr i'r cwestiwn blaenorol. Bydd dysgwyr yn symud ymlaen o gwestiwn i gwestiwn ac ni fyddant yn gallu mynd yn ôl ar ôl rhoi ateb. Felly, dylech annog dysgwyr i wirio eu atebion cyn mynd ymlaen i'r cwestiwn nesaf. Ni fydd dewis y botwm yn ôl yn y porwr yn caniatáu'r dysgwyr i gweld y cwestiynau blaenorol, a fydd rhaid yn nhw fewn gofnodi yn ôl i'r asesiad. Bydd ambell gwestiwn yn cynnig ateb aml ddewis. Rhaid i'r dysgwyr dewis yr ateb cywir yn ei barn nhw. Os yw dysgwyr yn newid ei feddwl ar ôl dewis ateb, dim ond dewis ateb arall sydd fydd angen mwyn dileu ei ateb blaenorol, neu ddad-ddewis yr ateb a ddewiswyd. Os nad yw'r dysgwyr yn gallu ateb cwestiwn, dylech ei hannog i fynd ymlaen i'r cwestiwn nesaf, a hynny trwy ddewis ydw, pan mae'r neges ganlynol yn codi ar y sgrin. Cofiwch fod modd gweld cwestiwn yn yr iaith arall unrhyw bryd yn ystod yr asesiad. Mae pob asesiad ymgyfarwyddo yn cynnwys 8 cwestiwn. Ar ôl gorffen yr asesiad, bydd dysgwyr yn gweld y sgrin hon. Rhaid iddyn nhw cau'r ffenestr porwr wedyn